Malawi Today. Mukamakhala pokhala ngati president wa UTM amene mukufuna kupempha anthu kuti akuvotereni ngati mtsogoleri wa dziko lino pa 16 September chaka chino, mukuona kuti chomwe chavuta ndi dziko la Malawi ndi chani? Steve, ndikakubwezera mbuyo pang'ono, dziko lathu la Malawiri uliona kuti ndizonadi tinakhala pa ufulu wodzilamulira. Anthu ena, Ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda malemu ndi anthu ena anayamenyera ufulu wodzilamulira, tinapatsidwa ufulu uja. Enanso Dr. Bakili Muluzi ndi azinzawo adamenyera ufulu wa democracy, tinakhala nawo ufulu wa democracy dziko lino. Chimene chatikanika kuchikonza dziko lino, chativuta ndithu, ndi nkhani ya zachuma ndi chitukuko. Mu 1964 pamene timalandira ufulu wodzilamulira, per capita income, ndalama zimene Malawi amapanga nthawi imeneja zinali zambiri kuyerekeza ndi zimene munthu wa ku China amapanga mu 1964. Malawi amapanga pafupi $210 equivalent nthawi imeneja, pamene munthu wa ku China amapanga $163 mu nthawi imeneja. Ndiye kuti munthu wa ku Malawi, malingana ndi ife ma economists, timanena kuti ku Malawi kunali kulemera pa munthu kuyerekeza ndi China 1964. Lero ku Malawi kuno munthu amapanga $510 pa chaka. Tachoka pa $210 pa chaka paja kufika $510 pa chaka zaka 61, pamene ku China munthu amene amapanga on average $163 pa chaka, lero munthu amene ujayo akupanga $17,000 pa chaka. Kuti China yachoka ku dziko losaukitsitsa pa dziko lonse lapansi, pamodzi ndi maiko osaukitsitsa, lero China yakhala pa namba 2 pa dziko lonse lapansi. Chimene chativuta kwambiri mu zaka 61 zimenezi nchonena kuti ngakhale tinali ndi ufulu wodzilamulira, ufulu wa democracy, Amalawi akhala amphawi adzaoneni kwa zaka zonsezi. Lero a World Bank akuti asintha, akunena kuti anthu osauka ndi amene azipeza $3 kapena kugwiritsa ntchito $3 pa tsiku, zimene zanthauza kuti pafupi 82% ya Amalawi, anthu 82 mwa anthu 100 Malawi muno, ngosauka malingana ndi mmene amaonera anthu osauka pa dziko lonse lapansi. Ndiye tangoganizira, anthu 82 mwa 100 Malawi ngosauka. Umphawi wativuta wadzaoneni koopsa. Umangoonera nyumba zimene timakhala, tidakakhala nyumba za maudzu, nyumba zophoma, nyumba zozira m'midzimu. Ukangotuluka kani Blantyre, kungotuluka mulilongwe, ukuona mmene anthu akuvutikira. Njala yakhala ikutivuta kwambiri chaka ndi chaka, pafupi kota ya dziko la Malawi timakhala tili mu njala. Komanso ukayang'ana achinyamata akamaliza masukulu sakupeza ntchito. Lero tikunena kuti ma statistically pafupi 91% ya anthu mdziko lino alibe ntchito. Ambiri ayo amangodzipachika ku ulimi chifukwa akusowa chochita. Kulibeko ntchito zimene zikupezeka. Ntchito, mukaona mzaka za ma 1970s, 80s, ma factories anayamba kutuluka, industrialization inayamba kuchitika kumakata kuja, kukanengo, kulilongwe panapezeka makampani osiyanasiyana opanga zovala, opanga masopo, opanga zosiyanasiyana. Anthu amabwera m'Blantyre muno kupita mulilongwe ncholinga azikagwira ntchito ku mafactory amene ajawo. Lero makampani ambiri aja anatsekedwatsekedwa. Unilever imene inkapanga masopo osewa, masafu, chanichani, inasiya kupanga muno Malawi. Bata Shoe imene inkapanga sapato Malawi muno ndi mapolish inasiya. Aja ankapanga zovala aja anasiya. Kunali Pew imene inkapanga mabasi ndi zotero inasiya. Kunali makampani ambirimbiri amene ankapanga ntchito zosiyanasiyana. Makampani onse aja, chifukwa chuma chakhala chikutivuta, chikusokonekera pakatipa, onse aja atsekatseka, atsekatseka. Ndiye lero Malawi wachepetsedwa kwambiri, has been reduced kwambiri muchuma chake, kuna kuti anthu akufinyika, anthu akuvutika, zinthu zikukwera mtengo kwambiri chifukwa anthu achuluka pamene ife zopanga zathu ndi zochepa, zikukwera mtengo kwambiri. Komanso chifukwa kuti tikupanga katundu no ochepa kwambiri, anthu akuvutika chifukwa katundu ndochepa. Komanso dziko likuvutika chifukwa tikudalira kwambiri nkhani ya zinthu zinayi zija: Tikudalira kwambiri chimanga. Udzaone nthawi yolima yolimalima, dziko lonse timankulima chimanga chakudya. Timadalira kwambiri fodya, shuga ndi tii oti titumize maiko akunja atipatse forex. Komano nthawi zambiri upeza kuti tikuvutika kwambiri, tikulima zochepa, tikukolola zochepa. Ndiye tikakolola chakudya chochepa, njala yavuta. Tikakolola chakudya chochepa, chopita pa msika ndi chochepa, mitengo ya chimanga ikumakwera kwambiri, anthu akumavutika mbali ya forex, chifukwa ina kuti tikulima kwambiri zochepa, fodya, tea ndi shuga. Nkomwe komonse ndingokuuza, Steve, kuti zinthu zitatu zimenezi zinabwera ndi atsamunda 200 years ago, amene nthawi imeneyo anthu amene angakhala ma 1800s ankakonda kusuta fodya kwambiri, angakhala ndi masigaa zawo monga amene takhalira pano. Ikanakhala ma 1800, ndiyoti bwezi ndudu yanga ili apa, chisigaa changa chili apa, chanunso chili apo, palinso kapu ya tea apapa, usati madzi tayika ifewa ndi shuga wathu oti tizitsira pamene paja. Inali lifestyle ya ma 1800s mmene anthu ankamwa tea kwambiri komanso kusuta fodya kwambiri, zimapaipi, zimatsigaa. Inali business model yomveka nthawi ya atsamunda mmene abwera kuno chita Livingstone, tini tilimeni fodya ku Malawi chifukwa anthu ku London amasuta fodya kwambiri. Tilime shuga ndi tea, anthu ku London amamwali kwambiri shuga ndi tea. Ndiye tinapanga, anganapanga business model imene ija kuti twazilima zinthu zimene zija ndikuwapatsiranso kachimanga. Muzilima chimanga, anthu ogwira ntchito ku ma estate a shuga, ma estate a tea, ma estate a fodya azidya chimanga chija. Awawa ndofuna azidya chimanga awawawa. Ndi anatipatsa chimanga chija, makolo athu nkumalima chimanga chija, nkumadya ngati chakudya. Fodya, tea ndi shuga ndikumatumiza kunja ku London azikagulitsidwa, chifukwa anthu nthawi imeneyo ankafuna zimenezo. Koma 200 years later, ngakhale tinatsekula University of Malawi 1965, ndikudzafika pano 60 years University of Malawi, ifeyo tikukanika kubwera ndi nzeru zapadera. Tidakali ndi nzeru zomwe zija za 200 years ago. Tidakali ndi msika kuti anthu amakondabe fodya, amakondabe shuga. Ngakhale lero kuli anti-smoking lobbies, anthu sakufunanso fodya. Ngakhale lero akuti anthu odanda za shuga, matenda a shuga, sakufunanso kuti azimwa kwambiri tea ndi shuga. Ifeyo tangokhazikika pa shuga ndi tea pompaja ndi fodya, kumatumizabe kunja. Ndiye ndimati ndinene izi, Steve, nakuti chimene chativuta ku Malawi kwa zaka zonsezi, sitinathe kusintha chamati structure of our economy. Economy yathu ikungodalirabe chimanga, ikungodalirabe fodya oti anatha mphamvu, ikungodalirabe tea ndi sugar. Structure imeneyi imene ikupanga account for about 50% of our GDP, chifukwa GDP chamukati gross domestic product, zinthu zonse zimene mupanga ino zimakhala in two parts. Part yoyamba ndi core industries in your country. Ndiye ife, kwa ife ndi agriculture, ulimi, kulima chani, zinthu follows. Mbali ina imakhala services, chifukwa kuti kulima opanga transport zinthu, amapanga transport zimene mwalima zija, zimene mukufuna kwa kulimi kuja. A financial sector amapanga ma transactions a zinthu zimene mukupanga nthawi imene ijayo. Kaya ndi zina zonse zaku services zimadalira kuti kodi core sector ino economy ili bwanji, ikupanga zotani. Ndiye ulimiwu ndi umene ife utakhazikapo kwambiri, umene watisautsa. Tikukanika kupeza zakudya chifukwa ulimi watsika pansi kwambiri. Tikukanika kupeza ndalama zakunja chifukwa ulimi, zimene tikutumiza kunja zija, anthu panopa samazifuna kwambiri, samazikonda kwambiri. Tikulima zochepa, nthaka yathu yakhala ikuguga, technology sitinasinthe, tinakapangabe zochepa zochepa zokhazokha, pamene climate change zote zikubweretsa mavuto ku ulimi kuja. Nde zonsezi zatipangitsa kuti ifeyo, Steve, tioneke kuti Amalawi tikutsalirabe, pamene maiko anzathu, kandi ku Rwanda, kandi ku Tanzania, ku Zambia, ndapereka chitsanzo cha China, maiko ena onsewa akuona kuti angathe kupanga chana atukuke, pamene ifeyo tangotsalira mbuyo. Ndiye mavuto onsewa chifukwa tikukhala nawo lero.